Hajde da nazdravimo životu, ljubavi i pecanju. Zdravlje. Živjela. Živjeli. Dobar dan društvo, evo nas u još jednom videu. Kao što vidite, danas se nalazimo na Šoderici u Koprivnici. Javio sam se Igoru Pavičiću, pošto nam je sve bilo zbrda zdola, da vidim da li je njegova vikendica slobodna, i čovjek mi je odgovorio i rekao da je. Tako da evo nas tu, ja i moja bolja polovica. Bok! I Viksa. Do sad smo uspjeli srediti sve što smo trebali. Stigli smo oko 8, a trenutačno je možda i 11 sati, nismo sigurni. Ali uglavnom bilo je jako mirno vrijeme i voda je bila ko staklo, ravna. I sad kad sam trebao ići razvlačiti to, krenulo je ko neko nevrijeme se nakupljati, pa ćemo vidjeti. Što se tiče samog jezera, imamo sprud na 140 metara na 170 i navodno mogu tu odmah poslije ove trave pecat na neki 40-50 metara. Tako da, ovo je nešto novo za nas. Ićemo sa čamcem to razvlačiti, namrdavati, tako da će biti show. Ali uglavnom, što se tiče samog ribolova, jako teški uvjeti, velike udaljenosti i trave ima more, tako da ako dobijemo jednu ribu i uspijemo je izvaditi, ja ću biti presretan. Ovo jezero nikad u životu nismo posjetili, a kažem posebno mi je zbog Igora Pavičića, kojeg sam u svom jednom videu ispomenuo, koji mi je bio uzor od malih nogu, i sad evo, jednostavno mi je bilo nestvarno da pričam s njim i da se dogovaramo i sve, i evo sad smo kod njega u vikendici. Tako da ovo mi dođe ko neko ostvarenje snova. Idemo sad jest dok se malo vrijeme smiri i onda krećemo razvlačiti štapove, sisteme, prihranu bacati i to je to. Vidimo se kasnije. Evo sad smo napokon sjeli, ja sam si napravila jednu kavu. Alen je uspio izmjeriti na 70 metara, postavio je marker, pecamo nekih 60 metara. Počela je dosta padat kiša i puhao je vjetar, tako da nije mogao otići staviti ove markere na 170 i 150. To ćemo ostaviti kad se malo smiri vrijeme. Zabacili smo svi 6 štapova na ovaj prvi marker 60 metara. Tu smo i nahranili. Ispred nas ima jako puno trave, dosta je težak ribolov, puno zapinje, tako da vidjet ćemo kako će se dešava. Što je ona rekla, velik problem stvara ta trava, zato što je točno ispred nas ogromne naslage trave, digli smo rodpode što više gor, da probamo to izbjeći, ali bit će teško. Ako dobijemo ribu moramo ići u čamac. Kažem, zbog vjetra i zbog kiše markere neću uopće postavljati. Ostavit ćemo to za sutra, jebi ga. Evo ljudi, ako se ikad upitate da li je Alen Koutni normalan, evo vam dokaz da nije. 180 metara od obale. Tu sam si stavio ovu bocu ko oznaku. I evo me, treći put za treći štap prije noći. Idemo zabaciti PVA, pop-up i stara kurva. I idemo u noć. Moram ići ovdje mi čamac. Nemam sidro. Ajmo mi to tu spustiti. Da mi možemo pići dalje. Da, to je to. A to je tako vijeve. Dobra večer. Večer. Šta kažeš, neko ima rođendan? Da. Ko? Ti. Kad? Još malo. Danas? Sutra. Večeras.
Večeras je naša fešta, piti ćemo mineralne, samo mineralne, samo vode mineralne. Evo ljudi, nema ništa drugičije. Dan za upišat. Došli, pakovali pol dana, mislili imamo vremena. Kad smo htjeli krenuti ove sprudove tražiti na 140-170 metara, kiša krenula i vjetar i nismo mogli, pa smo se odlučili zapecati iza ove trave, a trava je na 40 metara. Tada smo pecali na Mo 60, tu smo postavili jedan marker, ali to je mrtvo, ima dosta dubine, ali nema ribe. Najgori osjećaj. Nema ribe, a moraš ići spavat i ne znaš šta te sutra čeka.